Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 4 Novanm, bann gran tit pour demare. Reprezantan bann diferan sekter in donn zot laprouvasyon lo versyon final vizyon sa kalite Sesel ki dimoun ti a voudre vwar dan sa prosen 15 an. Sef Egzekitif pour Lenstiti Petite Enfance in dir i annan rezilta satisfezan dan lakonplisman diferan departman pour enplimant bann proze Petite Enfance depi lannen pase ziska la. Konsey ki regroup bann diferan denominasyon relizye i annan plan travay pli pros avek bann lenstitisyon skoler pour esey redwir bann problenm sosyal. Kandida eleksyon prezidansyel Madagaskar in fer zot dernyen kanpanny dan kapital pei. E Sri Lanka, nouvo Premye Minis i fer fas avek plis lobstak la ki sa group minorite Tamil in dir zot pou siport mosyon non-konfyans dan li. Nou aprezan al lo bann detay. Reprezantan bann diferan sekter in donn zot laprouvasyon lo versyon final sa kalite Sesel ki dimoun ti a voudre vwar dan sa prosen 15 an. Sa i enkli devlopman ki pou arive dan serten sekter e domenn. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Elizabeth Agatine, i dir ki sa vizyon 2033 i anliny avek bann target devlopman dirab e osi lapros pa kit personn deryer. Premye sesyon pour prepar vizyon pour lannen 2033 ti konmanse an Oktob lannen pase, apre ki Konsey Minis ti'n donn son laprouvasyon. Depi sa, i annan diferan prosesis konsiltasyon avek diferan sekter konsernen pour defini e met an plas sa vizyon. E la, en an pli tar, Minister Finans in retourn kot sa bann dimoun ki'n donn lide lo sa vizyon 2033 pour prezant avek zot en plan preski final sa vizyon. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Madanm Elizabeth Agatine, i dir sa vizyon i reprezant sa ki dimoun ti a voudre Sesel i vini dan sa prosen 15 an. Son bi se pour kree en nasyon Seselwa ki kapab, responsab, prospere, edike e an bonn sante, ki pe viv an armoni avek lanatir e angaze anver lemonn eksteryer. Nou konnen pour dir an 2015, lemonn ti adopte bann SDGs, e konman en pei ki'n pran par ladan e ki nou'n ader pour bann SDGs, i enportan ki nou osi nou mainstream sa dan nou devlopman. E Sesel in ariv a en pwen kot pour li al pli devan, nou bezwen fer fas avek bann diferan challenge ki egziste. E pour fer sa, nou bezwen planifye. Sa vizyon 2033 i ganny divize dan 13 diferan domenn, tel ki gouvernans, ledikasyon, lasante, lagrikiltir, lakaz, lapes, e ladan i bann diferan stratezi lo ki mannyer pour atenn sa vizyon. Vizyon pour sekter lapes, par egzanp, se pour devlop tou son potansyel an servan bann teknolozi inovativ, tout an prezervan son lanvironnman lamarin e osi son resours natirel. Me ki garanti ki annan ki sa vizyon pou ganny enplimante, prenon kont ki lepase i annan plizyer vizyon, tel ki vizyon 2020, ki ti annan bokou koze lo la? Mon krwar i enportan pour nou realize ki sa 13 sekter ki nou'n prezante la, i pa pou 13 sekter ki pou egziste an izolasyon. I pou 13 sekter ki pou annan bann keksoz ki cross-cutting, bann cross-cutting areas, e zot pou ede pour achieve sa vizyon lonterm. Petet, letan nou regard li an term nimerik, nou war 13 i en kantite, me letan nou regard nou lazanda devlopman, bann keksoz ki nou bezwen fer, i pa vreman bokou. Nou'n fer li petet sa 13 sekter akoz nou war sa bann sekter ki enportan e ki si nou pa ganny zot byen, nou plan devlopman i kapab ganny afekte. Pour fer ki sa bann diferan stratezi pour akonplir sa vizyon 2033 i ganny atenn, sa 13 diferan sekter in ganny mete dan sis group ki pou ganny konsantre lo la pandan bann peryod 5 an. Zisteman, letan i ti pe adres bann partisipan kot sa rankont, Minis pour Finans, Komers, Envestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Rushsoo-Lalane, ti dir ki i annan bokou sanzman ki'n arive dan lekonomi e osi sitiasyon sosyopolitik e osi lo nivo rezyonal e mondyal. I dir defi aprezan se pour soutenir sa bann gen ki Sesel in fer e osi asir kontinite dan devlopman. Sustaining the gains will not be possible with a business as usual approach. Failing to plan is planning to fail. This is why we adopted a wide, in-depth consultative process for us to come up with a consensual way forward. In the new global economy, the new generation demands opportunities for all and insists on tolerance, respect, and fairness for all. Pandan sa latelye en demi zournen, bann partisipan in ganny sans kestyonn bann stratezi e osi bann aspirasyon ki'n mete pour sa vizyon 2033. Zot in osi kapab donn zot lopinyon final ki pou al anver prodwi son versyon e dokiman final. I annan rezilta satisfezan dan lakonplisman diferan departman pour enplimant bann proze Petite Enfance depi lannen pase ziska la. Sete Sef Egzekitif Lenstiti pour Petite Enfance, ICD, Shirley Chopy, ki'n dir sa pandan en latelye en zournen kot bann diferan partner sa lenstiti ti pe fer evalyasyon lo kantite ki zot in akonpli dan zot plan daksyon 2017 a 2018. An tou, i annan 20 proze dan sa plan daksyon. Petite Enfance i sa staz depi laz baba ziska anviron 6 an. Sa staz i konsidere konman vreman enportan. Se la ki en zanfan i aprann tou nesesite de baz, tel ki aprann koze, konpran keksoz ki pase dan son zalantour, ekri son non, konte e lezot. I osi en staz vreman vilnerab, kot se bann adilt responsab ki merit la pour asir sekirite sa bann zanfan. Alors, i enportan ki annan bon preparasyon pour sa staz dan zot lavi. Diferan proze par diferan sekter dan gouvernman pe ganny enplimante zisteman pour fer sa. E sa bann proze i tonm anba Lenstiti pour Petite Enfance, IECD. Pour lannen 2017 a 2018, in annan 20 proze dan plan daksyon IECD. Pandan sesyon evalyasyon, Sef Egzekitif IECD, Shirley Chopy, in dir ki ziska prezan, anviron 60 poursan proze in enplimante, e sa i en bon siny. Ler nou'n devlop en plan, nou bezwen fer sir ki nou enplimant sa plan. Plan pe fini, nou'n ariv lafen 2018, so nou anvi konnen pour sa 2 an, pour sa peryod 2 an, kote nou ete vizavi sa bann aktivite, e ki i reste nou pour fer, e petet annou osi tou mazinen ki nou ti ava kontan fer, ki bann diferan stratezi, diferan progranm, diferan proze nou anvi met an plas pour nou kapab kontinyen kot nou'n arive e al delavan. Madanm Chopy in dir ki sa bon rezilta i malgre defi ki IECD e lezot partner i fer fas avek, sirtou resours imen e finansyel. Madanm Chopy in osi azoute ki bann prezantasyon e menm konsern ki'n sorti pandan sa rankont evalyasyon i ava ed zot pour fer en lot plan daksyon pour 2019 a 2020. Konsey ki regroup bann diferan denominasyon relizye, SIFCO, i annan plan travay pli pros avek bann lenstitisyon skoler pour esey redwir bann problenm sosyal okazyonnen par labi drog ek lalkol ki afekte bokou zenn. Sa ti enn parmi diferan pwen ki bann manm SIFCO ti diskit lo la pandan zot rankont anyel ki ti fer resaman. Sete an 2012 ki SIFCO, en komite lo ki i annan reprezantan bann diferan larelizyon isi Sesel, ti formen. Bi en tel komite se pour annan plis dyalog e promouvwar respe ant bann diferan larelizyon, e pour osi travay ansanm pour esey redwir bann fleo sosyal ki sosyete pe fer fas avek. Avek en logmantasyon dan trafik drog, SIFCO in dir ki sa i enn ki enkyetan, vi ki i pe ariv dan bann lekol. Pour enterakte bokou plis avek bann zanfan lekol, pour donn zot en pe pastoral care, nou kapab dir en pe counselling, e swiv zot, akoz i annan bann ki pe tonm dan drog en pe byen zenn, e lalkol, e zot finalman zot viktim bann trafiker. Sa ti enn parmi bann diferan topik ki bann manm SIFCO ti pe koz lo la pandan zot rankont anyel ki'n fer resaman. En lot keksoz ki ti ganny diskite i difikilte ki zot pe fer fas avek pour ganny en bout later ki ti pou ganny servi par bann diferan larelizyon pour zot bann progranm spirityel. Madanm Gendron i dir ki en tel landrwa i neseser, vi ki pa tou dimoun ki santi zot alez pour antre dan en legliz ouswa sant ki pa afilye avek zot krwayans. I annan bokou bann nouvo larelizyon, nouvo denominasyon, e zot osi zot anvi en landrwa pour zot fer zot lapriyer, zot progranm, e i pe met en pti pe presyon pour later ek landrwa, me sa i ankor pending e nou pe atann. Pandan sa rankont, bann manm SIFCO ti diskit fason ki zot kapab travay ansanm pour kontinyelman promouvwar lape. Madanm Gendron in dir ki SIFCO pe osi travay lo fason pour redonn larelizyon son plas dan lasosyete. Nou pe travay osi lo en polisi avek gouvernman lo larelizyon, akoz pour lemoman larelizyon i vin en lasosyasyon parey leres. Okenn sosyete sivil i anrezistre konman en lasosyasyon e larelizyon osi i anrezistre. Be nou pe travay ansanm pour gete ki sanzman nou kapab, e si neseser pour fer serten sanzman, pour ki larelizyon i ganny son lanpler spesifik. Parmi bann aktivite pour Lazournen Mondyal Stroke oubyen latak laservel, Seychelles Stroke Foundation ti pe sansibiliz manm piblik. Sa fondasyon, ansanm avek Minister Lasante, ti pe ofer manm piblik sans pour tyek zot tansyon ek nivo disik. E ti osi annan bann profesyonnel lasante la pour donn konsey bann dimoun. Nivo tansyon ek disik i parmi bann fakter ki kapab montre si en dimoun i a risk pour ganny stroke oubyen latak laservel. Se pour sa rezon ki bann profesyonnel lasante i ankouraz tou dimoun pour tyek zot tansyon ek disik souvan. Ners senior kot Lopital Sesel, Lidwin Morel, ti osi pe ede sansibiliz dimoun lo bann danze latak laservel. Si ou tansyon i tro o, i riske met presyon dan ou arter, dan ou laservel, i kapab pete, fer ou lavenn dan ou latet kase, then ou senyen, ou ganny en latak. Disik, i kapab fer ou arter vin parey, i vin red. Ou konnen, i pa napa sik pour donnen, se sa ki kapab pete si ou disik i tro o ladan. Stroke ouswa latak laservel i swa letan lavenn i bloke dan en parti lanmwel, e sa i anpes sirkilasyon disan, ouswa letan en lavenn i pete dan lanmwel ki fer en lemorazi. Toulede sitiasyon i fer ki bann bout lanmwel i mor e sa i kapab koz lanmor. Dan ka kot sa dimoun i sirviv, i kapab paralize. Danze avek latak laservel se sirtou kantite letan avan ki en dimoun i ganny swen medikal. Pli tarde, plis domaz sa i kapab koze. Lanfaz se vreman lo sa prensip FAST. Savedir ou get figir avan, the face, ou gete si, parey nou dir, in freeze, nou get lebra, si sa dimoun i kapab tenir son lebra anler, si sa, nou dir speech, si sa dimoun i kapab koze. Apre sa T, i pour dir en dimoun sa time, pour dimoun azir vit, anmenn li lopital pli vit. Akoz nou annan tretman konmela, ki nou ti napa oparavan, ki pli ou ariv vit kot lopital, pli sa posibilite pour redwir konplikasyon, pour redwir risk paralize, par egzanp. I annan en kantite dimoun ki pa aware bann siny latak, e sa i en sans pour zot, pour nou fer zot konnen kwa ki bann premye siny latak, akoz i annan ki kekfwa zot gannyen sa bann siny, me selman pa neseserman zot idantifye li konman, idantifye li a tan e konnen pour dir sa i bann siny latak. Ti annan en bon nonm dimoun ki ti pe pas kot bann profesyonnel lasante pour tyek zot nivo tansyon ek disik. Zenn mon frer ti mor avek stroke. E alor se pour sa rezon mon le donn sa sipor. E mon ankouraz osi bann dimoun pour vin pran zot tansyon, pran zot, par egzanp, dyabet osi, regarde ki zot status. Alor, i enportan. Lannen pase, mon ti perdi mon zann, very young. So, depi sa letan, mon pran li o serye e mon ankouraz tou Seselwa, nou bezwen vey nou lasante. Seychelles Stroke Foundation ti fer sa aktivite sansibilizasyon kot batiman Hypermarket e osi Providence. Sa aktivite i enn parmi plizyer ki pe fer dan kad donn dimoun plis lenformasyon lo sa maladi. I osi komemor Lazournen Mondyal Stroke ki ti le 29 Oktob. Minis pour Finans Maurice Loustau-Lalanne pou prezant Bidze 2019 dan Lasanble Nasyonal demen, sa pou apartir 9 er bomaten. Prezantasyon Bidze pou an direk lo televizyon SBC, Radio Sesel ek Paradise FM. Apre prezantasyon Bidze, Lasanble pou aret son travay. Zot pou rezwenn Zedi le 8 Novanm, kot dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pou donn son larepons lo Bidze. E sa pou swiv par repons dirizan zafer gouvernman Charles de Comarmond. Bann lezot manm pou donn zot reaksyon apre sa. Lasanble Nasyonal pou antre dan staz komite apartir Mardi le 13 Novanm, kot bann minister, departman e lazans pou vin defann zot bann alokasyon Bidze. Sa vol Air France ki ti sipoze kit Sesel bomaten pour al Paris Charles de Gaulle ti bezwen retournen apre ki ti'n leve akoz ti annan keksoz ki ti'n tap avek avyon ki dapre soupson ti kapab en zwazo. Lotorite Lavyasyon Sivil in dir dan en kominike ki sa ti afekte performans en masin sa avyon. Sa avyon ti lev 9h38 bomaten e reapoze en pti pe plis ki 1 erdtan apre, 10h57. Ti annan 231 dimoun abor, enkli manm lekipaz. SCAA i dir ki loperasyon erport pa'n ganny afekte par sa lensidan. Lapolis pe demann sa zonm, Steven Laval, 34 an, ki reste Port Glaud, pour kontakte son fanmir oubyen kordgard pli pre irzan. Lapolis pe osi demann nenport dimoun ki'n trouv Steven oubyen ki konnen kot i ete pour kontakte okenn kordgard pli pros. Lapolis in dir ki dapre en manm son fanmir, dernyen fwa ki Steven ti ganny vwar ti Dimans pase ver midi. I fer 8 zour ozordi. Margaret Zelia i premye Miss Glam Seychelles. Sa i en konkour labote ki donn lenportans bann madanm dan sosyete e selebre zot lakonplisman. An tou, ti annan nef partisipan e sa konkour ti spesifikman pour bann madanm aze 40 an e plis. Final sa konkour ti fer yer swar kot lotel Berjaya, Beau Vallon Bay. Konman bann madanm, laplipar i annan zot prop fanmir. Sa nef madanm kouraze e konfidan in swiv plizyer lantrennman pandan 3 mwan an preparasyon pour sa gran zour. Yer swar, kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, zot ti parade dan zot lenz toulezour, labiyman pour al lo lans, e apre lenz sware. Miss Glam i en konkour ki'n fer pour bann madanm 40 an e plis. Lobzektif sa konpetisyon se pour met an valer bann madanm e montre ki zot zwe bann rol enportan dan lasosyete. Sa i osi pour selebre lakonplisman bann madanm, pe enport zot laz, ki donn zot en platform pour montre zot labote. Sa bann kontestan pa'n ganny zize selman lo stage yer swar, me toudilon sa 3 mwan, manm ziri in obzerv zot performans. Kontestan nimero 3, Nita Fremino, ti ranport pri Miss Personnalité, kontestan nimero 4, Terryl Bristol, ti ranport pri Miss Photogenic ek People's Choice, kontestan nimero 6, Carol Benoiton, ti ranport pri pour Miss Sport. E pri Pageant Spirit ti al pour kontestan nimero 1, Margaret Zelia. Nita Fremino i premye prenses e Monia Florentine i dezyenm prenses. Moman ki tou dimoun ti pe espere ti kouronnman Miss Glam. E se kontestan nimero 1, Margaret Zelia, ki'n ranport sa tit. Miss Glam pou renny lo sa tronn pour 1 an e i annan li en proze pour travay lo la. In swazir pour ed bann paran ki pe fer grandi zot zanfan zot tousel. Mon proze, son tit se A Voice for Single Parents. So mon anvi vin en lavwa pour bann paran ki tousel. I madanm, i msye. So anler nou tant pour nou konsantre lo bann madanm ki tousel. Me i annan osi msye ki tousel ek zot zanfan ki petet zot in perdi zot madanm. So mwan mon la pour mon konsantre lo, pour en lavwa pour zot, travay avek bann diferan lorganizasyon pour ed zot diferan fason, finansyelman, spirityelman, mantalman, dan tou kalite fason ki en paran i bezwen pour li elve son zanfan. Premyerman, mon bezwen kontakte sa bann stakeholders, sa bann lorganizasyon, parey Minister Lafanmir, parey Departman Antreprenarya, diferan landrwa, NCC, diferan landrwa ki pare pour travay avek mwan. E la, mon ava take the next step, pour mon kapab open mon blog, mon paz, pour mon kapab ganny maximum dimoun, bann paran ki enterese, e si nou kapab form en lorganizasyon osi, pour nou kapab fer sa proze marse. Direkter Beauty Organisation Seychelles, sa lorganizasyon ki'n organiz Miss Glam, Manmzel Stephanie Duval, i dir ki zot anvizaze fer sa konkour toulezan. Nou war li in al vreman byen, nou war crowd in pozitif, akoz pour en premye fwa, mon krwar nou'n ganny sa kantite dimoun, so in al tre byen. Selman nou ava regarde kwa ki nou ti kapab amelyore, petet letan nou fer lannen prosenn. Bann dimoun ki'n vin regard sa konkour i dir ki zot satisfe ek swa ziri. Mon byen satisfe, wi, akoz mannyer mon ti pe swiv bann fiy, e mon ti annan for dout ki sa fiy kontestan nimero 1 ki ti pou gannyen. Mon war i vreman fantastik, tou bann contestant ti absolutely beautiful. Zot in byen reprezante lo stage, zot in byen marse, zot catwalk, tou keksoz. E mon ti a kontan congratulate nou premye Miss Glam, Miss Margaret, ensi ki son de premye prenses. Konpetisyon ti oke. Mon satisfe avek sa dimoun ki'n ganny konpetisyon. Dan tou konpetisyon, i annan ganyan ek perdan. Me menm sa, konkour Miss Glam pa fini la. Direkter Beauty Organisation Seychelles i swete ki bann kontestan i reste konman en tim pour ede promouvwar bann madanm isi Sesel. Bann organizater Poppy Ball in dir ki sa levennman in en sikse e zot in reisi kolekte pros 200 000 roupi. Sa sware ti'n organize pour an rekonesans bann veteran solda lager mondyal. In osi komemor 100yenm laniverser larmistis ki ti le 11 Novanm, ki pou le 11 Novanm, ki ti met en lafen avek Premye Lager Mondyal an 1918. Sa dinen i fer tou le 2 zan pour anmas larzan pour bann veteran militer ki ankor vivan. Se avek sa son tronpet zwe par Serzan Anthony Patterson, en veteran lager mondyal sorti Sid Afrik, ki bann dimoun ki ti'n vin sa sware Poppy Ball ti ganny akeyir. Sa bal ti'n organize an rekonesans bann solda veteran Seselwa ki ti partisip dan lager mondyal. Si pa ti zot, mon pa ti konnen ki sitiasyon lemonn ti pou ete pour lemoman, espesyalman Sesel. I tous mwan bokou. Akoz mon pa'n zwenn ankor, i mor Lezip, in anter Lezip. So, I mean, it's a memory. Lezot partisipan sa sware ti osi fer zot larantre osi fyer, menm si bokou parmi zot ti tro zenn pour rapel sa levennman. Sa bal i fer tou le 2 zan pour ramas larzan pour bann solda veteran. So we always have a group of people here attending this event and sponsor this important event on the island. Sa ki enportan, se ki i listwar. Listwar nou pei, kot bokou dimoun in donn zot lavi pour fer sa ki nou pei i ete ozordi. Alor nou selebre sa listwar e nou selebre lavi. Sa zes tradisyonnel, en tot wiski, ti endik konmansman dinen pour sa 300 envite. En sware ki'n kout 1500 roupi. En kantite dimoun pa konpran sa valer ki bann ex-servicemen ti mete pour tenir stabilite dan lemonn antye. 100 an ti sa ki an Seselwa zot apel lamizer nwar. Me lamizer nwar ti akoz ti napa bokou bato ki pe vin Sesel. E menm ozordi, ler ou kalkile, si nou pa protez nou sistenm ki les trafik antre Sesel, nou kapab ariv dan lamizer nwar. So, toultan nou bezwen mazinen, nou pa kapab dekonekte ek lemonn antye, nou. Toultan nou bezwen reste konekte ek lemonn. Ti osi annan en lavant alankan e tiket lotri ki'n ed komite lorganizasyon sa levennman kolekte anviron 190 000 roupi. SBC i oule enform son bann telespektater ki lo sistenm DTT ki pe ganny resepsyon apartir son transmiter Saint Louis, La Misère, Le Niole, Bel Ombre, Sainte Anne, La Gogue, Anse Fort ek Ferryland, ki pou annan lenteripsyon dan son transmisyon apartir minwi tanto ziska 5 er bomaten. Sa lenteripsyon i neseser pour son bann enzenyer fer travay neseser lo transmiter Saint Louis. SBC i regret okenn lenkonvenyans ki sa i kapab okazyonnen. Avan terminen, nou repas lo gran tit. Reprezantan bann diferan sekter in donn zot laprouvasyon lo versyon final vizyon sa kalite Sesel ki dimoun ti a voudre vwar dan sa prosen 15 an. Sef Egzekitif Lenstiti pour Ptit Anfans in dir i annan rezilta satisfezan dan lakonplisman diferan departman pour enplimant bann proze Ptit Anfans depi lannen pase ziska la. Konsey ki regroup bann diferan denominasyon relizye i annan plan travay pli pros avek bann lenstitisyon skoler pour esey redwir bann problenm sosyal. Kandida pour eleksyon prezidansyel Madagaskar in fer zot dernyen kanpanny dan kapital pei. Sri Lanka, nouvo Premye Minis i fer fas avek plis lobstak, la ki group minorite Tamil in dir zot pou siport mosyon non konfyans dan li. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel.